ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯒꯤ ꯇꯨꯞ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯃꯉꯥꯒ ꯇꯔꯨꯛ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯒꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯅꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯪꯔꯥꯅꯅ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯄꯥꯟꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯤꯖꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡꯀꯣꯛ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯤꯖꯤ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯖꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯦꯔꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯈꯦꯔꯣꯏ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯉꯥꯡꯔꯥꯅꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯃꯤꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯅꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ 이마기 파리 하이드나 마북 아두다 나나 마미타 피랑 다리 마담 마시데 이강강아우드나 싱론 망아 슈바기 마학나 라이리바 싱 아두기 싱망 마파두다 유알 하부금나 탁탁 니콜키바 마학나 라이저리바 강폭 샹가도 프레프레 하이비 이강강아우드나 싱 아시기 마망 막 농모들라 띠아탁 아시다 토락리 따랑 마랑 히야도 따랑 마랑 히야시다기 앙안바 가리고무노 강다바 눅시오이 마이코이 더봉 nga랑 하이드나 마카롬다 노돌라티아 탁탁이 갑타르클라 이 강강아우드나 왕샤오르바 힝샤바 아마 두 라우나 따르클레 싱이 싱망그드다 다이 싱어시다기 마학니 헤나 왕샤오 탕가이야미 헤 마학나 레이마이드 공팜 마두나 니 따마 담다 싱망도 공람 자우나 따르크 굿다 따랑 마랑 히야도 라실 마포기 몽 러우레가 마파마시 타독 람라가 싱론 가야 파운 아묵 바이두나 샷크리 싱마누 랑렌 쿠닥다 마 케로이기 랑월 러우레가 사와이 샹다비도 와나 샹나니 케로이기 랑월 러우레바도 아두가 우기 마룸마마데기 예응르가 레이리 잉사야이 담바도 마쿠따 카리노 캉다바 샤오르바 쿨라이 아마슈 파이리 पायरक्लिबसे अतै खुलाई नत्ती लयैनी शाउ शांगलब लयैनी ममांगी मतमदा मिंगलेन थवाइजा पांगथोइबना पाइखिबा लयैदुगा चाप माने तौबदबु तारक्लिबा हिंसाबा सिना पायरक्लिबा लयै असिरि अशुकि मतिक शाउई लुम्बसु यामने लुमलंगबन मिरमलेन सिदा लयबगुम मतिक मियाई लयरबा खोयुमगी मगु यावरबा 이라예에도 행사의 담박이 오이리바 타이방 팔라두두수 라예니 라예에도 마랭방나 탕칼라가 마품마시다 마공어도는 담담 하이나 틸람라가 싱론 가야 파우나 마하가도 아도 막 싱론 마팔 마이카이 담나 싱론 망아 쇼디부 칼라가 상신그레 마두부 오바다 싱마누 랑렌도 마샤도 미파이바는 로이그레 तसेंगना मिरम लेना सिबु मपुंग फाना मांग थाक लगद्रा सिनी माकी मथामोइदा मतम कोइनदगी थाजाबा अमगा लोइना दुना लेरकपा मपुरोइबा तोलेन निंगसिंगलुबदा मसा मथंदा तु सुंगजाई मसिलदसु असुमना मुरुम सोरी आइगे पुरोइबा माइबा तोलेनदो कमदौना असुक मतिक मयाई लेरबा चाउरबा हिंसाबा सिगे लंबारबा ngамगदबा सोइर 아이기 이쁘로이브 싱쇼이 쇼이나 타이방 팔라 시레기 시에트노 부비크라가니 하이나까
Matam masida ikang kangaw na mga karigong ba amaning singlapagum taybang miyoy bagi langon da amuk ontok le hai maki panik pisi da yep tuno lay ba koiri tangi tangkok masit ado loktok daga mako ba tu da hap tuno makut nama tuno gri hai tuno tak masil da su karigong wahi kara murum sholi ba nakala marom na mai ba tolin amadi kuli kunja miyamado makoi singdo ladagit hadok lamlaga Chauraba nungi shurung singkong may kay tam lag pahaw krabani makong Paniyam sang na lagli makoy na paluri ba singdum masyado dagidi Paniyam sang turak labani amay ba tolen sur mapiholi masyasida kung put ipa pajin magumtawri Lucy amadi mayombi hoy na mang tana salali aduga mahakna adumak miyam dudagi khajik laitaw tung thangauri tole na sulaw duna hai khibani pau thamaida lambiya somda something na set kadabani hai mahang tunga somda kanagumba yeknaba lai oirabasu mi oirabasu landana bagidamak sem saram labasu mahang nga thok tunu tung ilak lage hai duna adumak laitaw Adu tasing namak mahaki makong mukut asi pazil libat amai ba tolen gi masada karigumba iyai haina dabagam samil lama pangli khangli mahakna mahaki makwang ri yip liba koi thang ado lok thuk le hai rega makut ani dunu pai rega wang na thangat laga nong adu latya thak tam numit ki mangal ma pa adu thangat laga mamit adu mu ni yeng mahaki mamitta hang adu gi thangnam da karigumba khara ubugum tawri Kudak ta thang ado mung yep sinki amai ba tolen sor sang hontok laga ai bu kaurari sing manu lang lena ai bu kaurari kari yawa pau shaning ba lai ba ai mapok amagi shanabi ai bu hausik seirak asida ma ki mai kai tamna set pa hai basi Oi tok tabani. Ay budi waraw gano ko sing manulang len. Miyam pumna yai fa manggol oi na bagi damakta lambi yama lamjing duna ay na chatlay samay lay bayadre. Hay dun thang adu ki thangkok adu da nung sinamun niyeng laga makut adu na nai. Asom do sing manulang len adu mikop ta amay ba tolen mahak na kaurok matamda lakani hayram do lak tabasida matha moy adu nung sung janan mapira sian hit na mathanna ta kapchari ba sing mai da ukong adu da ngarega amay ba tolen makong adu lumthana adu makhwang ina leiringai khunja miyam adu di phaniyam sang mangondagi hangkat khai lap na uri Mabuk chaning ado pai raga amai ba tolen masasi yai haina da bugum na sutawi ngarang dagi ni haksang kaya no mai tri basi ai ni hak ta pham ra ba diaroi tawri da sing manu lang len na kaurak pagi ai sa sida samin pirengai ngarang ki do gumba muk haur le hain mabuk chaning ado makul ani dino pai raga lai mai da ningang phamling serek ta atha padagi aho ba khonjel khatari amai ba tolen Mamay ro tap na laytor ko matam da uri. Nong saba singlay. Masu mamal marang bo laga. Masyado na brang kap laga. Amay ba tolen gi kungul lido na pairik liba do. Tolen. Nong saba singlay. Oh, ay gi marok nong saba singlay. Ato ba singlay kaya asu. Lak lido na. Nong saba singlay. Hay na makut yet hang mo do tangkat laga. Makut ato hay. Nung sabi singlay siya, amay ba tolen gi saktam ura dun, hau na kong ga mapira siya laga pay siya laki. Tolen gi manaka, ngaha kimikop te yorari. Laymay tatare hay laga tolen gi manakta, huy na umasana, mapuning bugum na, makoka dun nuluk pre hay laga sangai. Aduga tolen gi masada, makoka dun na naalari. Ato pa singlay singa dusu, tolen da nuluk ni tolen gi akoy ba da, Koy laymay tata taraga amay ba tolena nong saba singlay si ay sa siyang soktari ay ngonda nang oy naragano ay bananam da hap laga kunjami am ares sa libas ki may kaitam na puro na koy na ay gisuiteng pang
น้องชาบสิงไลอามาอีบตัวเลนกิมาซาละน้องไอทรีบตัวมหักในสุขังเลยตัวเล่เลยมาฟังมหักนั้นมีกุบจะขังบังอัมลีบกิมารำดีมหักนั้นมาทำโอยเชงอามาอีบตัวเลนสิบทำโอยนุ่งดามาราเชนขันขีบันสิงไลมาชัดโอยบันมหักนั้นบุญนุ่งชิจคิบมหักนั้นบุขันจักคิบมียดุกิลิคุลีบังนัมบะหายบสิสเฮลิสิงกายาปุนสิลักลาบสิงไลอามากิดีอะไรบะมาสากิปิโทกเสรักบะมาหุกสากิคุโดละมันลากอีบสิงไลสิงสิดิน้องชาบสิงไลอาศินะสเฮลิสิงกายาเฮนะปุนสิลักลาบขยุมไลกะลอนดินนรักลาบสิงไลยามอัตโตปสิงไลสิงสิดิมาสิมาติกแม่ยาวมันตีน้องชาบสิงไลนะอามาอีบตัวเลนบุมันนำตะการอหายนะมาชาดูไลไม่ได้คุณทาริตัวเลนะขยาดพะเจคราบมาตูมาโนเตนะว่ามาชูกุมลิดนังสิดีนังกีกุมบีกาเลนายนะมาชูออนบสิมาดิโตกตรีดนังนุ่งศิลปะไอ้กีมารุปลอยสิงไลชานักโอยชูไอ้กีคุณจามียามาสิบุแตงบางบีเลโรไอ้เนี่ยฉันนิ่งลิบไม่ไกลตำนักโอยนะไอ้กีแตงบางบีเลโรอายุมศิลปะหายเลยน้องชาบสิงไลมาทักตรงนามาอีตัวเลนมาส่งพันมาสากิอนาบะนุ่งไอเทบะปุ่มนะมาทัดกลำนะกะชอบทุกสบะมากันลอยนะคุณจามียามยังไม่ไกลตำเขาท่าสิงไลสิงตัวคงกันเลยก็ไปคุณจามียามอากีปักปักลอยนะติงติงมาไม่ดูไลทุกเลยเองมันนี่อะดูอูเรอามาอีตัวเลนตรงสิงไลก็ยามาลากลิบตัวฮาราอุตนคุณจามียามตัวพันส่งอีมาคุดก็หายอาชุมตรงอามาอีบตัวเลนบุมาปูมาหักในสันบิดุนอีบดูเขารู้มาหักเท่าจันดิลากลิบสิงไลสิงดูดายามครับคุณจาสิงอดงสิงไลยามดามีไว้พนยามตรงนะมาคอยหาจิกตีน้องดูละที่อาทักตะไปนะนุกสิกิมามังทานะอามาอีบตัวเลนสันนิงลิบไม่ไกลตำนะปูดุนละนักละมารอมดนามุกัมดาวริบะอายุกิมาตำคาราไลทาร์นุ่งชานะกุกตัววายก็มาตำมัสยิดPuren kuldani. Puren kulgi kulak manina manai kaya thadok na kulla sigi akoi ba sin mathungna thi hallure kairel ka jaw adu phangba ko maraiti laingam makta hangla ba su laingam na khangde ude ngarang di ai ga loina ramani haiba minamba wa hayas mayam of the how haim kariguma asyeng ba hairo ba tarabadi mayam ba sin hekti yaroi drobani mana paingam loidori adubu singnare apishna sinadi laingam gi mong matawdon matam kuina loina pagi hongna sa laingam gi nungsuk nungjana na yena khagi dari yedu da phamna lairing ai du da apishna na sang laga laingam dang ayo ki sakshu sadi sangan cha thok laga khunja miyam gi kari no mateng panga da basu nang di lai thok laga ngasi de tumin na dumak lairi basibu natte ni nang mo na saga nungai trabara hai badida laingam na apishna ai bu kari hai asigi ai nang ina phamdadi wa lot pasi ngam tabani haidan lali tawna khairing apishna nokfe tawna ai su khangi dhalai ngam nangga ai ga loina rakli base ngasi ngarang khakanati pisuk piklingai dagi matam kuina sang na loina rakhiban khawang yeng apishna hairo laingam kana sulaiti matau karam na hang chau sanga ba kai kai jau du kadai wai da pakon si khibano ai monda asim bado hayo laingam apishna ima ipa gi ma khol ma phau khol ta trabada ma saoi ba ai khoina kayam khoina asumna thap laba lamda masjid laiba ngamgani ai gi ma ipa ai gi ma pau nang gi na pau mani khullas ki oi riba amam batai bang pal gi sapong laki basigi ma pau tamlu so khaina aina kaya ki jau du ha khiban palim pathau gi manakta wahasi kanada sunang kangtho kanuko ai yama mani na di aingon da singna meeting yengi adu manaw ma oi bagi thasya badun heman khiban ai mai thung da tari ba mami yasi ma hak na thaiduna aingon da akan ba hang di hang mangam da phari ado saksi saula o na sadu yamna sok thana uri
Chaning thakningba phawdrabasu sakhom kharada oirabasu hupulau haibani hain laingamgi makhudang adu pairaga sakhom madomda singsin khaya pisna adu mahak tauriba shilliba pomna maksi mani yadunadi singadabadi nat singnariba adu manauni pa laingamgi mapukning yeng thoki khandana mahakna hausi phawa kari su haidri mapu mahang na thaujan bibadagi shauraba kairel ka jawdu su phattaba khoyom lai singi makutta tabagi mahutta nathaidu mahak amai ba tole lusi hoigi khongol liba domda chatkhaba mahau sagong purel ko isiksi ihang hangi nungsina wuru su sitiba maraksida nungsiraba sekla kayana khulla sigi nauna mayol songkhan na hawalakliba upal haipal mangak tatong huku hay na kongari. Ako ay udalay rin mafam singgi upal haw udalay rin pongkokokpan purel kula si kakna nauna mayol song kalapagwan. Ado pukaw kula siyom dadi yeng bada yeng hayda ba aki bagi mo nga madi ado mag-oy di ba? Hing sabi arong lan makisama haksyang nung da pulap hajili hayrig amam batay bang palagi sapong lakiba mahang nagaw kiba fataba koyam lai debo mahak na koy daw kabe lo na tamlari ba kaya da hay kraba mahi hing sabi arong lagi aduga kongray sa na mahak na pukaw kula dugi Saung na sana sanggay ning tawgi lehoriba kulak pagi lay badugi mamang da pam na nung sagi may ngal da mamay onsin na muna kana yeng nagalay hausikti nung sa supang na pom na magthok labani mahang na fataba koyong lay do maki koy daw kada loto na tamki ba duday nakalamarom na nakamdawri karong nga madi simla dusu makoy na lap na set kriba do ura do na karong na saura ba kabo kay lang olaga mahaki matakta simla do na tongal le haire ka lap na inarak iban amay ba tolay na koy gimay kay buyeng ado bu singlay singat haura ka paire ka set kriba do na di asum hen kriba na matay manaw do di lama khang da le haure lambi ka ngaw na ba kay ba do oy do na lera simla do na mapuroy bagi wara bahak law na kabo kay langon oiri badugi mong mataw do yeng na mapuroy bagi manamdat tong hek na kapli tabi brahma pa mafamasway sila tabi ro nangi wahaba do ay yeng bagamdri matam koy na kabo kay langol tawre galerek pagi nasado sok tabanaloy ay gipuyom tayom sila asa taksyo Hayrasu yang liban ni masisari hariga matam karasi pothagi sibani panang ko abo kayo to ha ka laung taibang miwoy gi langol laurega shimla gi matam bagta long ni hip laga leiri sur mapi hon ha ka lauri shimla don mapi tai to kai fudun kap matam di ado magleya palay tina sat kibana numit asigi yasang lakpa matam masidan sauraba nungdum singdum madugi makong yaw kiba kanghoti singlay singmadusu haka lawe waba kunjam yamsu matakta asuki matik masing yam na mga tara na puhabo tong halak pa na maram oirega makoy na yang payrak pangam kidabadagi asuk tiyang na mafamasida yaw amay batole na madi Pauthamay makoy ani hana tharani mafamasida ni hayna kunjami am dusu tapna thana singlay singa dugi manakta de lehawli amay batolena kunjami am mafamasigi akoy basi yeng ngyak tang wanung sik phangna laibiyo pauthamay koy ni sanglaga agi nungdum surung sida sangjuna yeng jaruragi pulap changsin ba hayba dumadi kodong tingnay gi masak oirak pasuyay Hayır, makoy aniya duhana sangri. Numin na makul sangbagi matam uway bani. Kaya ada paziri ba mahusagi kudol. Hay pal so marangkay ni singkong sida hauri lura ba turelay jado na makul tong ni ising siyentari ba du kunja singa do na yeng. Tole na ba di pauthamay tamna sanglak pa na uri. Saun hutun surung na magkaklay but ado hek iyang do surung as mapano pang gado isang karon kanagong ba matalay bagi manin pau pangli tole na pauthamay do ibong pauthamay mafamasiti ta sing na sumli ay gisani palay ngam
ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯎꯗꯦꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯀꯥꯏꯍꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯁꯠꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯒ ꯊꯥꯟꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯀꯔꯤ ꯃꯅꯝꯅꯣ ꯅꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯩꯡ ꯆꯥꯕꯤꯕꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯅꯪ ꯍꯟꯇꯣꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯌꯥꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯈꯪꯂꯛ ꯂꯥꯛꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯡꯅ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯂꯥꯛꯁꯟꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯈꯠꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯩꯁꯟꯅ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯔꯪ ꯆꯨꯈꯠꯅꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯎ ꯋꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯊꯥꯡꯉꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯀꯤꯍꯜ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯔ ꯁꯥꯔꯥ ꯃꯁꯝ ꯃꯀꯣꯏꯒꯁꯤ ꯏꯁꯣꯡ ꯆꯣꯡꯉꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯐ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯤꯕꯗꯤ ꯊꯥꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯂꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯈꯣꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯗꯅ ꯎꯔꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏꯁꯅ ꯃꯁꯝ ꯃꯀꯣꯏ ꯏꯆꯣꯡꯅ ꯃꯟꯆꯨꯅꯔꯕ ꯐꯤꯗꯠ ꯐꯤꯒꯥꯏ ꯁꯦꯠꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯃꯨꯡꯕꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯃꯨꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯂꯝꯕꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯀꯣꯏ ꯏꯆꯣꯡꯕ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯉꯥ ꯃꯔꯛ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯁꯝꯂꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯠꯂꯤ ꯁꯨꯕꯣꯏ ꯁꯨꯗꯕ ꯑꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯤꯁꯤ ꯉꯝꯗꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯍꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯇꯕꯨ ꯁꯣꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯖꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯂꯣꯟ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯠꯀꯅꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎ ꯃꯈꯩ ꯂꯝꯂꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ
ꯌꯣꯡ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯕꯤꯒꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗꯨ ꯁꯤꯠꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯃꯨꯡꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯔꯣꯏꯕ ꯌꯦꯞ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯃꯥ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯗꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯃꯨꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯡꯈꯣꯡ ꯍꯩꯄꯥ ꯂꯩꯄꯥꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯐꯨꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯣꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯡꯃꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯁꯣꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯝꯂꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯡꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯨꯡꯇꯦꯛ ꯋꯥꯇꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯛꯄꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯛꯁꯤꯟꯕꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯃꯨꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯁꯣꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯣꯔꯣꯠ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯅ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯋꯥꯈꯣꯜ ꯃꯄꯥꯎꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯂꯣꯟꯁꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯋꯥ ꯃꯐꯩ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯪꯒꯣꯏꯒꯅꯨ ꯑꯀꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯇꯣꯔꯣꯠ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯧ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯨ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯜꯂꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯇꯩꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯍꯩꯄꯥ ꯂꯩꯄꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯔꯥ ꯆꯤꯟꯗꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯤ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯡꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯎꯗꯦꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯋꯥꯡꯈꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝꯄꯥꯜꯁꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯕꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯎꯗꯦꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯃꯪꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯈꯠꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦꯅꯦ ꯊꯣꯔꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯁꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯑꯃ ꯖꯔ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯔꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯁꯛꯇꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯐꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯝ ꯀꯥꯗꯣ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯐꯟꯇꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯔꯣꯡ ꯁꯖꯤꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯜ ꯊꯧ ꯁꯨꯗꯦ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔ ꯅꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯖꯔꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯪꯂꯕꯤꯗꯣ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯥꯡꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯖꯔ ꯁꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯐꯔ ꯀꯟꯅ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯒꯩ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯏꯁꯥ ꯁꯨꯝꯊꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯪꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯪ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯃꯪ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯂꯝꯑꯣꯜ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯑꯐ ꯑꯁꯥꯅ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯆꯝꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯗꯥꯏꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯂꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ ꯄꯨꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯆꯨꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯍꯃꯨꯡꯕꯗꯨꯅ ꯐꯪꯂꯝꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯨꯟ ꯆꯨꯡꯕꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯤꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯪ ꯍꯃꯨꯡꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯈꯤꯕ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯪꯕ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏꯊꯣꯛꯏ ꯇꯨꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯃꯨꯡꯕꯅ ꯐꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ
makhut aduna pairaga yeng thaudri asiri kayada phajana leitieng hakna matai matai sida siamba tang zilen masung phanma mayek ni dan thaudri asida hakli basi thaudri asi aisu nahan waidi khom kabak kabak ti hai khibum tawani hai na mai batole maki khoiri thangado matam bak adu da chena thamlaga thaudri ado pairaga nungsiba khonjel da khongni ahinga sida thaudri asi hek khonglobadagi mai kaya koi basida aing manungsi liri liri surunga dogi aho badagi silaklamado aing manungsi ado sak lep kibagum amai batole ni masada phaw thaudri ado sak tham nungba adugi mathatta thaudri do thengna thamba matamdagi aing manungsi ado muk sit phawra karino nungsi nungsa lepina masigi thaudri asi pairo badagi hamung bahai bahai do arai ba alamali na tabi ai ba amai ba lamboi ba mani maga matam kuina sang pungen paumi na tuna she mai tana basu nang hau redo arul be tan kidra mioi singa si ai gi pam sinaram laga mapu mahaki nongdam kunja singa si sumi kap thok tawa makai kaya da nungai na tumnari bni asum amai ba tolen masil da son lairingi mi kuptani makoi ni lairi ba shurunga sigi mapala somdagi karino haiba haipung khangda khonjela maka taba hawrkiba tolen chu tawdri adu mapam adu da mak thanam laga tapna shurunga dogi mapala do ma thore khoiri thang adu di makhwang du adu yepchani yari kadai digi khonjel tarakli basi amai ba tolen ni masada khoiri thang si loina bana amai ba am oi bagi mahai ma ki mafam da lairon tilon do amatta ningsingba khangba ngamdrabani karino oiriba mafam asida tawriba sina karino haiba khangba ngamde khoiri thanga su hek thadukluba yaba nati adumak thukli makola do kada irigi no hayin mangna khungul liriga yi singlai singadar asomda makoi singadu su kaya adu ngaina tumlali namidang thengla phawba pung tara adu ai phawdi singlai singdo amadagi amada song phanna makoi sarak tamna sanaram adu thengji laglaba matam sidadi makoi su kaya da nungaina tumkhra matam sidi khangang ngaudan amai ba tolengi manaton maya sida nung siraba manama makhang ung launa namba horglam laigi lainam chini champragi manam su haipet man bugum taw adu amuk kari manam nona masana laksin ngamjeda bagum nasu amuk hek to on thokna taw khoiri thang asi thamning laga ma kari no haibu yengdi yengning gaban adu hek thaduk ko mi kopta khoiri thang asi lau khini la khini haibu gi wakhalda masha si de nap tu na dumak lai rabani kari go ma khonje lama ta ki du gi khongul lir kan mamai thang na mak na khang hamung bagi mong pham du dagi hai amai ba tole masha la mukse tu sum siba manama ma yelak liba sisu mafam sidai khonje lama tarak liba sisu amuk ta khireni hi masida ina thorak liba sibu isada lairon tilon soma da khang manati mamai phat leiba makhola makak ngam ta ba hol amai ba tole mamai du hut leisilak laga makho si khadai de kino hai ba do ma khangli khangla komi ko asida masado thak thak nik ba hol aki tu zumbadi thoina pok panati kari nik libno hai bi masana su khangjadi tarak liba makhola si yamna wan ayona he chanbagi makho phum liba mong pham manung dagi tarak liba amai ba tolen amuksu masa si tu sumba pok padana tan karino hai ba to yengdadi yengni khali adu wakhal loksing saw amai ba tolen phattaba khoyumna ma ki masadagi pungmayai mirel khoiri thangse thadok na ba haidan sakri torak lamasu oiba tai haidan akiba ma ki masada nungang ba leiramba pumnamak thadok lamlaga hanna amuk yengure mamai leirak laga
ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯄꯥꯜ ꯂꯩꯄꯥꯜ ꯎꯍꯩ ꯍꯩꯃꯟ ꯐꯥꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯃꯊꯟꯅꯇ ꯁꯔꯤꯛ ꯅꯣꯝꯕꯤꯒꯨꯝ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯝꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯍꯧꯕ ꯍꯧꯔꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯔꯪ ꯄꯥꯡꯅ ꯍꯩꯄꯥꯜ ꯂꯩꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯔꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯩꯃꯟ ꯐꯥꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯛ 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 ꯅꯤꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯍꯥꯃꯨꯡꯕꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗꯁꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯠꯀꯗꯧꯔꯦꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯄꯥꯜ ꯂꯩꯄꯥꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯁꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯥ ꯍꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯀꯥꯝꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯄꯨꯡ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯩ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯣꯠꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯃꯣꯠ ꯆꯅꯩꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯁꯦꯡꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯊꯣꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯗꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯒꯇ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯗ ꯌꯦꯊꯥꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯍꯩꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯆꯥꯅꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯪꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯋꯥꯒꯗꯣꯏꯗ ꯍꯣꯏꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯧꯅ ꯈꯨꯟ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡ ꯂꯩꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯛ ꯀꯥꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯅꯨꯡꯀꯟꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯊꯦꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯧꯔꯕ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯣꯠ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯣ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯏ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯣꯝꯖꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯨꯊꯅ ꯐꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯀꯨꯝꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯇꯨꯝꯂꯦꯗꯅ ꯁꯥꯊꯧꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ
ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯣ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯅꯝ ꯂꯧꯔꯤ ꯃꯅꯝ ꯆꯤꯡꯂꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯌꯦꯡ ꯁꯩꯅ ꯆꯥꯕ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯅ amadi amai batolengi asan ba am oibani amai batolengi mahai masada loina dum taimung mirol thok oibani tolen khoi gi khongul gi likhuli basuma ngam manam sang na chang phana kuina pungkhai mo ki sang chingkhat laga yinglaw matum nongpok asomda satkri hai ba mang na kham photha wala itana nongpok asomna mahak shu nakoina na sat amai batolen khoi gi likhuli Karong amadi simla su lambi lamhang narabanina mafam gari da chaluni makhoi ngarangi leifam du ngasi su adumak lei karong adudi mathan na chu wakhal nungai jete lambi lamang na makhoi si adumak lamdan ba am oine leira gadra khaluda taibang mi oi marak tagi to khaina naitom tan leiba punsi sinabu kaya di nungai leiba ngamgani mi oi bai khoi simla su lona kapchari bani mapunsi si asam na khamu thak tamang lagadra khai adu makhoi gi tonggi punsi da kari oira kani hai bi makhoi na hausi phawa tammangam manat matam dile palaitana sakhi numit si nungthil gi matam oisilak nakala marom dana ibado gauru singani ibado gauru amadi kaung lairi bi ima makhoi ni makto yawa pauksanari Koyum lai kaya su kondin na duna ibudaw ibin na wanigi yawa pausana budu putari. Mureng singlay mahag su ama ibatolengi tengbang zarege ay ibuthabiro haydan ibudaw kaburu manguna taksari adu ibudaw kaburu mahag matang matam yaudri matang sadri nangbu ay na soydan tadokani haydan nautiyam duna thambiriba. Ndu ibudaw kaburu mahag nadi ama ibatolengi punsida thok laga doriba oiga doriba pum namakti mak na khangdi khanglaban adu amai batolen se ma lambi lamsang sangeng mathang lining thogi kumai asima pung phana pang laga lak laba matamda lama khangda na thaiduna puksel shep khigadra si ibado mak na su khalli basi puksel shep pa hai basi da amai batolen phattaba tawra kadra hai banati lama khangda fattaba khoyum lai amai ba tolen gi mafam dagi pung mayai miril khoi thang lau na bagi damak ta hotnari baduna na thaina mai ba tolen sib tongan ba lambi da lamjing khigadra si ibado kobru ma khali basi nung sida ko ipar yamai ba tolen nabda wai gi famda sinabra su sinada na thanung da bu sie na ko na pai dum thamli banangi khoiri thang du Mahaki matam di yaurak labani nanga matam koina tona tinaw tamlam makulay natito adubo haujik phawba nabudaw aigi mikai sona sinajare haiba wahay phawba haida bana nangi nagai da laktuna aina sulauksin mangamlari karam thoklaga doriba phatkhidraba khoyum mahakna langolamdai yangmi mahakna hamaiba tolengi mafamda langol makan taung koi thang sibu laung na badi taw nung sida koi pari namang sulang na tung suten khai bado nang di oi duna talai re ko mai kai mari sungdai ni palda ingsa ai tam masumatik mi ai lai ra ba koyum lai na lak na bangam laroi da khulai kaya pai dra miram le na sida ta ba hok mai kai ngak pa koyum lai ai khoi busu makhoi ni sing na rak lagan Lining thogi kumhai ni koyum lai khoi khut chu yaw ya banati amai batolengi yaka ngai bata bani dana aduga aina su ayawa pi khabani koyum lairam lenda lairiba amai batolengi tongan mapok langon oin thawai mi oire mi kok mirel pung mayol sidaba nak su miram lena sida yaka yomi matam oire mi galai ga samnana kuchamna duna chetpagi matam oire hayan aina su ayawa pi khabani makoi ani su zarabadi sama pangal manaba makoi anina lengjen mana khabadi kanano makoi gi mangla lepangam gada nungai ge dorida lain thogi kumai si hayan
ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯧꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯁꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯅꯛꯄꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏꯁꯨ ꯅꯤꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯗꯤ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯣꯡꯂꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯏ, ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯪꯅꯔꯤꯕꯁꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯝꯗꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯒ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯣꯛꯅꯔꯨ꯫ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯕꯣꯛꯀ ꯌꯥꯂꯥꯡꯉꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯐꯪꯖꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯨ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯇꯩꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯀꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯣꯏꯕ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯆꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯠꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯉꯝꯕꯁꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯂꯦꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯊꯥꯒꯠꯇꯅ ꯇꯤꯛꯑꯒ ꯂꯩꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯉꯝꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯪ ꯇꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯁꯥꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯖꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥꯗꯣ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯛꯊꯗꯅ ꯄꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯥꯕꯣꯡ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯉꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕꯁꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯤ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯤꯟꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯞꯅ ꯀꯣꯛꯆꯦꯞꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯨꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯉꯝꯕꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯂꯣꯡ ꯆꯪꯕ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯂꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯕꯗꯤ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫